Halo guys, jumpa lagi di channelnya Victovi. Nah guys, jadi di video kali ini kita melanjutkan project yang sebelumnya Vertikal Garden part 1 ya, yang kemarin tayang. Dan sekarang kita akan membuat air terjun ya, air terjun meliputi sungai, kolam, dan pembuatan taman di sekelilingnya ya guys ya. Jadi tonton videonya, jangan di skip dan jangan lupa subscribe.